Foar Ik bin benijd siket ús panel Kultuer yn Fryslân. Hokker nijsgjirrige musea, foarstellingen, histoaryske gebouwen of aardige rûtes binne der yn ús provinsje te finen? En wat fine ús panelleden derfan? Sa fuortendaliks giet Lidwien wer fol entûsjasme op 'en paad. En Marit en Lisanne krije hjoed help fan skriuwer en sjonger Karst Berkenbosch. Hoi! Wy stean hjoed yn Alde Bekeap. Wat gean we hjoed dwaan, Lisanne? We gean hjoed geocachen. Nou, it wurket sa, we ha koördinaten krigen. Dus koördinaten ha fan de site ôfhelle. En mei dy koördinaten, dêr moatte we nei ta. En dat kin ik sjen oan de hand fan in app. En dêr leit blykber yts. En ja, ik wit noch net presys wat der leit, mar dat sille we straks wol sjen. It is folgens my dizze kant. Is dy kant sjen of gean ik hjir sjen? Oké. It liket wol peaske, jong. Ja. Ik wie froeger ek al slecht yn peaseiën sykje, dus ik weet net Nee, of ik wie echt vet goed. ik no de Nog persoan steeds bin om dit te eigenlijk. dwaan. Bin ik no sa blind of is dit no... Dat doe meist him wol pakke. Oh, der is fan alles yn. No, ik zie jim hawwe it fûn. En no bin ik benijd of jim snappen wat hjirmit moet gebeuren. Nee. Eerlijk gezegd Nee, hè? net, nee. No, sal ik jim dat ris even útlizzen? Dan, dan lopen we even nei it kanon. Ja? Kanon is fûn op de Bekhofschans. Dat is ien fan de 15 schansen dy't tabehearden oan de Friese Waterlinie. En we hawwe 15 fan dy caches hawwe we ferstopt. No, en yn elke cache daar staat ynformaasje oer de Friese Waterlinie. Oké. Want wit je wel wat de Friese Waterlinie is? Nee. Nee, hè? Nou, dan lopen we even nei dat bord daar en dan kan ik it jim hiel goed útlizzen. As je goed kijken, dan hawwe we hjir de Tjonger. Wy sizze yn de Stellingwarven de Kunder. En hjir hawwe we de Lende. No, en dizze beide riviertjes, dy hawwe yn 1672 en 1673 hawwe dy in grutte rol spile by de Friese Waterlinie. En de bedoeling was dat troch dy grutte wetterpartijen, dat de fijand, in dit gefal de biskop fan Münster, net samar nei Fryslân optrekke koe. Oké. Voor het vinden van de coördinaten hebt u het informatiebord nodig. Vul de twee cijfers van dit jaartal in op N1 en O3. Nou. 2003. Wat is het tweede cijfer? 0. Een nul. Nou, dan ga je nu naar de volgende. Het eerste cijfer, het tweede cijfer. Dus Ja. allebei 2, Twee. 2. Ja. Klopt helemaal. Nee. Nul. Klopt helemaal. Als u dit gevonden hebt, gaat u Dus 6 6 meter naar het noorden. Van de ene paal naar de andere. Oh, hier. Oh, daar. Oké. Is dit ding beet houden? Ja. Het verhaal wat hierop staat, dat het hier ook plakvinden. Oké. In 1673. En als je zo alle 15 schansen bij langs west binnen, dan heb je dus een compleet beeld van wat de Friese Waterlinie dus inhulden heeft. Dat toen al hier is Hè, dan gebeurd. ben je dus aardig op de hoogte van de geschiedenis in die tijd. Nou, daar stond ze hier met een geweer en dan konden ze zo konden ze schieten. En dat hebben ze van alle kanten en zodoende konden ze de boel goed verdedigen. Maar ja, met 15 man, dat was natuurlijk geen begin dan. Nemen we ze in Leeuwarden nog kwalijk trouwens. Dat ze ons toen met 15 man hier afskeept hebben. Met zo'n klein skaasje. En nu ga je hem naar de Blesbroggeschaans. En dan moet je hem het helemaal zelf doen. Op het informatiebord staat een verhaal over Bommenberend. U neemt het eerste jaartal dat u in het verhaal over Bommenberend tegenkomt en u telt de 4 cijfers bij elkaar op. Dus 1 plus 6 is 7, plus 6 is 13. 1630 kwamen we bij Brom in Münster en in 1650 werden de bisschop. Dus Oké. maar dit getal Dat het geeft is van, oh, dus dat is 20. Ja. Oh. Nou, we hebben coördinaten. Ik heb het gevoel dat we heel langs moeten. Ik denk het ook. Wow. Dit is Noontje. Het is nou even ziekje. Kijk, alsof we peer zijn aan het ziekje binnen. Alleen het is wat koud. We binnen bijna. Yes! Sa ha we in kaart. Oh, net foto aan je weet niet. Nou, dat gaat dus oer de mar. Blessebrugschans. Het is moeilijk, hè? Echt Ja, maar het is precies de wist net waar ze leidt. moeilijk. Nee, het is echt wel ziek en die coördinaten, ja, daar heb ik nog nooit mee werken. Nee. En dat is echt een hele nieuwe ervaring. Zo is het wet wel? Eerlijk zijn net. Je moet er wel geïnteresseerd in wezen. Het is wel een stukje geschiedenis. Ik denk dat voor gezin en voor groepen wel heel leuk is. Ik skyn nei teater te gean. Ik wit absolút net wat ik my derby foarstelle moat, mar dat sjoch wol wer. Ik bin benijd. Nou, it is in kroech, it is in teater. Hallo, Lidwien. Gerrit. Gerrit. Hoi. Lidwien. Anke. Hoi. Dag Anke. Hoi. Wêr bin ik hjir, wêr bin ik hjir telâne kommen? Ja, do bist eigenlik fan 'e middei telâne kaam by Kroechtheater. Dat stik hjit Kredyt, dit is it fjirde stik. We binne 10 jier op reis mei ús stikken. Ha je dit sels skreaun? Nee, dit stik is skreaun troch Gerrit Breteler. En it kin altyd spile wurde rûn de bar, hè, dus we ha gjin toaniel nedich. It binne as it ware minsken dy't yn in kroech komme. En dêr doarpsminsken en dy dogge hun ferhaal yn de kroech. En der is natuerlik altyd ien dy stiet achter de bar en dy heart it oan. En al dy personaazjes dy't wy spylje, dy ha allegear in rol dy't yts te krijen hat mei de maatskiplike ûntwikkelingen fan dit momint. Ja, dus it is hiel aktueel. Ik wie dea en dea en dea ûngelokkich. Ik koe je langer yn Fryslân net fine en doe bin ik nei Kiev gien yn Oekraïne. Ja, ja, dêr ha ik op de barrikaden stien. Demokratisearje. Mar och, dat wiene allegear sokke komplekse sentiminten. En doe bin ik nei Damaskus gien en Nineveh. Hey, en wat hat al dat reizgjen dy brocht? Befêstiging fan wat ik eins ten djipste altyd al tocht. Ferbetter de wrâld, mar begjin by dysels en de wrâld om dysels hinne. Want leau my, famke, it is muoiliker dysels as in hiele stêd oerwinnen. Dus wy meitsje altyd hiel maatskippijkrityske teaterstikken. Dat is net sa Frysk. Wy hâlde hjir mear fan de wat kolderike stikken en de relasjonele drama's. En wy ha in hiel oar sjenre. En it publyk docht eins mei, want dat binne ek de minsken dy't yn it kafee sitte. Ik wenje trouwens op in fletsje yn de Bijlmer, mar ik bin fan oarsprong wol in Fries, want ik ha my talein yn it bysûnder, want ik wit alles fan ús nasjonale fûgel, menear. En dat is... Ik wit alles fan ús nasjonale fûgel, menear. En dat is... Ik weet het niet, sa ha ik noch noait de fûgelnamme heard. De skries, menear. De skries en de ljip, dan priuw ik Fryslân, dat is kultuer, it âlde liet. Skries op 'e hikke ropt. Greto, Greto, Greto. As Gerrit it skriuwt, dan pakt er meastal wat in grutte filosofyske lyn. En dat is as it ware de kapstôk wêr't al dy dingen ûnder falle en Bytsje de reden. oanhingje kinne. En ja, en dat is elke kear wer ôfhinklik per produksje fan de perioade wêryn't dat we leve. No, as je meastentiids dan bin ik mar 12 fan de 4 wiken somber. Ja. Is alles wol wat swart en swier. En omber, of ik bin dus wer hiel drok, manysk. Ha ik wol reedlik yn 'e hân, hè, mei de medikaasje. Ja, eins koe it wol wat minder. Mar sjoch, dy Edith Schippers, ja, dy sjocht de GGZ, dy sjocht sa as hinder. Ja, want spesjaal foar itjinge wat goed sichtber is. In soad begryp foar. Konsideraasje, bekommernis, mar geastlik mankemint. Nee, dat wurdt oan de bûtenkant faak net fuort herkend. Nee, mar ik sjoch it altyd fuort by in oar. Ja, mar- Wat is it idee om dit te dwaan en net yn it, no ja, it gewoane teater, as in lytse teaterkes? Wêrom? No ja, dat Kroechidee. hat ek hiel sterk te krijen mei wat is finansjeel helber. Doe't wy 10 jier lyn begûnen, dan probearje je eigenlik sûnder subsydzje yts op te setten. En wy hoege gjin teater te hieren. En der sit in goede berekkening ûnder, sadat it foar de lokaasjehâlder en foar ús oantreklik is. Wil je dat we daar beginnen? Ja. Ja? Op een gele katholieke ruin. Ja. Met Gelders bloed. Net al te breed, net al te vroeg. It sinneljocht wie jong, net waarm, mar ek net kâld. En ik, ik liet my witsje yn dy wrâld. En ik, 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 ik koe hiel goed, hiel goed allinne wêze. Ik ha in hiele leuke foarstelling sjoen. Echt wier. It is aktueel, it is nij, it is en toch hjir yn Fryslân, hjir yn it Frysk. It is echt iets om hinne te gean.